To nanglitum aphan nangchopha alamthe nangthan pon ik tha. Nanglitum aphan nangchophai alamthe ke lapu helo je, kedamtang tarik 18 arni neli hem asor dak pen chobom he chengchekche dak pen dam-ik juilo. Lasi kadokave all Karbi Anglong arat atum aphanta neli choningri-iklo, neli hem asor aphan madu le theklong pusitame dak neli hem arbung arphek nangpacheleji aphansi neli ahin pen choningri-iklo. Neli ning thepon-iklo. Lapen KSA atum aphan, lapen Women Justice atum aphan, lahai atum aphan pen nangrapdunpo, nangripidunpo pusi neli ning theparpiklo. Nangli hem asor amen koson ne? Neli hem asor amen ke Jacinta Rongpharpi. Nangli men ke? Neli men ke Biju Lekthe. Nangtum osomar bang an bang do? Osomar banghini. Akleng abang ke Hunmili Lekthepi. Akebi amen ke Sarbangli Lekthe. Nanglitum arta ko-an bang do? Akleng abang ke ningkan 18 lo. Akebi abang ke ningkan 14 lo. Kalang di. Tangte nanglitum la dak pen hem pen damjui pen nanglitum puriar hoi pen sitame nanglitum chikhobor longlo ma? Oh, nelitum puriar anta sa phone phone lo chikhobor lo, nelitum aphan non anta nahok ta sang namde pu lo si chelong rong lo. Mane nahok ta khobor kuri lap lo, longledetlo. Tangte nanglitum inut bak aphan mate son information kipi ason dolo ma? Nangcherapdun tha puson. Information kipi abang ke nelitum ke avelang. Oh. Nanglitum inut bak aphan information kipi ason do-iklo ma? Oh, nelitum pi-iklo dak Dolamara thana. Atum aphan information nelitum FIR atum chipidamlo. Lapen dak nelitum Karbi Anglong Women Justice atum aphanta nelitum choningrilo. Lapen KSA atum aphanta nelitum choningrilo je nanglitum laso neli hem asor aphan theklong abang aling sitame nangrapdun tha lapen Women Justice atum aphanta nang ne choningriji abang ke lalo. Neliphan nangrapdun tha, la non ne tip tip pen abang ke ako nangrapdunpo pusi neli alanglitum aphanta choningrilo. Ako KSA atum aphanta thekthe lasonlo. Neli ahin pen ke. Tangte ante nangli la, nangli hem asor aphan pilon te non ladak message pale kangtung ke? Neli hem asor aphan message pale kangtung ke je hem vang-o, nahok le do sitame dak hem chevang-o, osomar banghini do. Aning chereng lo nema, osomar manghu prong lo, lasi nahok le do sitame nangvang-o pulo. Aning solo, lasi dak alangtum chobom chengchek avepin pensi nening ta damjuilo, konat tong done, nat tong damne, puriar don rap anta chiri laplo, chikhobor laplo, long athai avedetlo. Lasi anke non ke puriar hem isi don rap atum ta manghu prong asonsi dolo. Lasi kachiningri thuji ke KSA atum aphan ta nangripidun tha, lapen Women Justice atum aphan nangripidun tha pusi nelitum nangchiningrilo, lapen nangripidunpo pusi nelitum ta ning kethelo. Lapen nelitum la nelipai nelipo sitame manghu prong asonsi dolo. Hem akesar ta keso. Nelipai ta keso, hem ta langpi abang ave. Nening an avelo. Anke nelining abang si avedet pute hem ta lanapi abang avelo, ha osomar banghini do. Kachiru loklok pensi kedolo. Hala arloso akleng abang ta non college dun long ta hadak ta keso. Lasi ning nang nahok le do sitame, hem chevang-ot, nangpu abang avelo, nangtheng abang avelo, nangphansi don rap atum ta nangkiri chon pro lo ne. Nang ijinso pen nangvang tha. Ne hala Hunmili pen Sarpangri aphan nangchijinso tha. Nang bihek pen kelana chepaduk keng pen nangpisi dolang mane. Ako ne-ik aphan jinso tha. Ako nang nepo nepai aphan ta jinso tha ne. Nangle langle. Klempi abang ave, dampi abang ave pute, masi klempi abang dolang mane. Netum ke lapu kaike tame nangphansi netum ke kachiru angse lo neng nangchingtung. Nepai ta kachiru lo neng. Anjo thek-ong-ve, jun thek-ong-ve pin lo neng. Lasi nahok le do tame vang oi neng. La-an helo nelitum. Paklang. Labangso ilitum Karbi, labangso lake Karbi Cultural Society ahin pen tiripi atum kapinkhat ateng mate latum isi agenda do, ahacha ke Karbi National Dance laso kapaman ponji aphan tiri amei ahin pen kacheparai do. Arkoi chiklo 13 pen la chiklo ejon angbong hacha kekan, laso hacha kekan abang ke padovek nangji pusi pulo. Seta kedamtang aningkan pusitame nelitum adon adon lapusonsi kekan pon do. Seta ke pining amang abangke nelitum Langpher along abangke a-program do, sai do ajoine mane adon adon nelitum kan pon thekthedetlo. Lasi seta ke la Karbi National Dance laso bostu kepaman pon ajoine, lapen KCS atum kemang pon ajoine, nelitum dak Langpher havar amei ahin pen pusitame nelitum dak sai hem along, mate aklam along pusitame nelitum labangso achak kekan. Laso achak kan abangke pini 2020, 2025 labangso arni abang nelitum palon ponlo. Tangte kopi achiklo si lapuson kekan pon nangji, lapuson aron do ma? Labangso ke lake achak kekan abangke Arkoi achiklo. Arkoi achiklo 13 pen chiklo jon an. Labangso ke kemani nangpo, kekroi nangpo lapusonsi dolo, centrally pensi pinkhat a-calendar selam ponlo. Je 13, Arkoi 13 pen chiklo jon angbong. Nohok le klem sitame klem pon melo, adon adon kan nami pusita kan nam melo. Lapusonsi centrally abang itum an pinkhat pon. Tangte la chiklo pardet aphi kekan thu longlelo ma sir lapuson? Laso ba achak kekan. Achak kekan. Achak kekan lahelo he. La 13 pen chengpo. Chiklo jon angbong. La-an vel. Chiklo jon angbong labang kekan abang paklang pon nang. Laso chiklo pardet abang thu kan thu longlelo. Kan thu longlelo. Laso chiklo te angbongsi kan nangpo. Kopi apotsi achak abang kan pon nangkoklo ilitum ba Karbi atum? Achak kekan ke chila atomo pen a-culture lo pinak lo mati di. Lasi laso culture pensi nangpaman lo. Achak kekan ke actually ke sok pini lahai rim et ja et aphi itum aphrang ke inglong asok si tiki kepo, halaso sok ke tiki ahut rim et ja et pen aphi riso ejang atum aning kecheparong. Labangso si paman ponlo. Tiki et ja et pen aphi hem sok sang nangchili et ja et aphi okorjang risomar atum aning kecheparong. Laso aning cheparong pensi lun pusitame lasi pudamlo ladak ke hala lunsepo lo, lunsepo pen la achak kekan atum angbong alun tame do, ladak ke chiputot ason ta do dolo he, kechipenang pen he. Seta ke kelak keleng, sok sang nangchili et ja et aphi kelak keleng aning cheparong. Ta jir dam et ja et pen aphi. Labangso aputhak si la achak kekan abangke nangkeplang rokom bo. Toklim ke actually ke ko-an ma ta kakan kekan un he. Seta ke competition along pulote bang ingkoi. Pinso atum bang ingkoi bak lasonsi heri. Seta ke ahok ak nelitum jutang along langdamlo pulote lake okorjang risomar ko-an lake do te la-an ta kan longlo. Dak ke members atum mane abangphu la-an nai, la-an nai pu ke pupe kabostu abangke. La un-an, do-an tame kan pon melo lake. Abangphu aphai abangke lapu hot pondet ajat ke ave.